Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, asawaḍ yelli, neɣ micro ouvert, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, akken nwulef, i 9 alamma neɛya, wagi d lprinsip-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt d-nawi tadwilt-nneɣ, d-nawi ladɣa kra isallen, xas ass-akini mačči alamma neɛya, xaṭer neɛya déjà. Donc, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ad d-nefk kra kan isallen, uya d micro ouvert, ur yettili ara, axaṭer ad d-nefk kan kra isallen yeɛnan ladɣa timlilit gar la JSK akked Vita Club ass n wass n lǧemɛa. Ad d-nefk isallen côté pratique, surtout amek ara d-yili ukeččum ar unnar umenzu n novembre, donc la vente des billets. Ad d-nawi diɣen kra isallen ɣef la Ligue des Champions, d acu les matchs nniḍen, ladɣa l'USMA, les groupes, akked wayen nniḍen. U ad d-nawi ɣef la commission de discipline, d acu i d-tessufeɣ la Ligue, ffɣent-d kra les sanctions d leɛǧeb, ad testeɛǧbeḍ amek i tessaweḍ lḥala ar wayakini. Ad d-nawi diɣenni, ad d-nxebber d acu ara yilin azekka. Surfet-iyi. Donc, azul fell-awen, anda ma tellam, wid akk i d-ikecmen yid-neɣ, ladɣa wid i d-yellan dakini di ttawil n Top Chat, gar-asen tella Myriam, yella Yasin n Ayt Judi i d-yennan: "Azul a Dda Muḥ, tu m'as jamais salué, pourquoi je passe le bonjour de Montréal." Azul a Yasin n Ayt Judi. Le Top Chat, qqareɣ-awen-id azul akken ma tellam, akka am kečč, akka am Yazid Muḥemmed Ṣṣɣir, wid i d-ikecmen akk dakini, Ɛimad Muḥ, anwa nniḍen, Ḥakim Lunis, daymen yettak-id yid-neɣ, Lusif Muḥend Aɛrab, Ṣedduq Samir, Ameqqran Ɛmura, azul fell-awen akken ma tellam. Mačči kul yiwen ad as-id-iniɣ ɛla kulli ḥal s yisem-is, qqareɣ-awen-id azul akken ma tellam, donc, imi ara t-id-inim, am ticki rriɣ-awen-in, am ticki nniɣ-awen-in azul ula d nekki. Donc, ur tfehhmet ara, ma yella ur d-rriɣ ara personnellement akka i yiwen, fehmut-tt, kul mi ara t-waliɣ dihin, ad d-inim azul a Dda Muḥ, c'est une question d'éducation, lmeɛna-s d leɛbad yetturebban i d wi xeddmeɣ, i d-yettekkin yid-i dakini. Donc, am ticki tsellmem-d, agi mi ara d-tinim azul a Dda Muḥ, lmeɛna-s tennam-d azul, même i wiyiḍ i d-yettekkin di le Top Chat akini, i d-yettekkin di tedwilt. Donc, tagi c'est une petite mise au point kan, Yasin n Ayt Judi, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ah, bah, voilà, tketbeḍ, merci a Dda Muḥ, juste pour te taquiner, ben, c'est réussi, hein. Ah, déjà, tennerviḍ-iyi, ay zik i bdiɣ tadwilt. Mais maɛlic. Voilà, yenna-d azul a Dda Muḥ, yenna-d maɛlic. Hada yezwar-iyi-d Farid Bellir, yenna-d azul a Dda Muḥ, maɛlic. Voilà, tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Nniɣ-awen ass-agi, malheureusement, ur nettɣimi ara aṭas, parce que ɛyiɣ, xedmeɣ un voyage, donc fatigué, akken qqaren s teqbaylit, akken qqarent temɣarin-nneɣ, fatigué, nessen akk tarumit, tura, u teẓram nekkni nettkabilizi awal n trumit, fatigué, les allumettes, zzalamiṭ, d acu nniḍen akkenni i neqqar. Nettarra kullec ar teqbaylit, nettak-as lmeɛna s teqbaylit, akken yecbeḥ, akken yecbeḥ teqbaylit, yeɛni ulac fell-as, d ayen lɛali, zzalamiṭ, les allumettes, voilà. Donc, qqleɣ-d fatigué, donc, ad wen-id-fkeɣ kan kra les informations, balak ad iyi-d-twalim akkagi, uqmeɣ cwiya, ur s-teqqarem ara ɛyiɣ, ar daxel ay ul. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. D acu kan, ad ken-weɛdeɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nheggi un maximum d'informations, u ad d-nuɣal, ad nesɛeddi-t iḍ s lexbarat, s waṭas n leḥwayeǧ, azekka ur sɛiɣ ara d acu ara yi-iceɣben. Donc, ad d-nuɣal s ttfaṣil akkit, ayen yeɛnan timlilit-akini gar la JSK akked Vita Club du Congo. Ad d-iniɣ kan ihi, pour la billetterie, tessufeɣ-d la JSK s wudem unṣib, tenna-d belli azekka ara bdun ad znuzuyen les billets dakini, deg unnar umenzu n novembre, di 10 arma d 5 n tmeddit. U ass n lǧemɛa diɣenni ad kemmlen ad zzenzen les billets d'entrée ɣef 9 d asawen, arma yewweḍ-d lmatch. Donc, ad yili ayakini, porte A, llan deux guichets, la porte B, C et la porte d'entrée. Anda diɣenni ad zzenzen les billets. Ma d txebber-d la JSK, tenna-d belli ass n lǧemɛa ad fetḥen tiwwura wid ara ikecmen ad nezhen timlilit ɣef 1 d asawen. Donc, voilà, tenna-d, txebber-d diɣenni belli ad tili une petite tribune ad tt-xedmen i les supporters n Vita Club, d les Congolais i yellan dagi, c'est des étudiants, lketṛa-nsen. Donc, ad sen-xedmen une petite tribune i nutni bac ad supportin tarbaɛt-nsen. Txebber-d diɣenni ass-akini la JSK belli azekka ad d-tili une conférence de presse d'avant-match n snat les équipes. Donc, ad xedmen une conférence de presse commune deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad d-tili temlilit-akini n tɣamsa ɣef 4 d nnefṣ, 4 d uzgen n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Wigi d lexbarat i icudden ɣer la JSK, yeɛni l'essentiel de l'information n wass-akini, d aya i yellan d ajdid. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-wwin yeɣmisen, ladɣa compétition le buteur, ɣef Ṣalḥi. Ṣalḥi yenna-d Crif Mellal ur yettruḥ ara, ɛla ḥsab yeɣmisen akken i d-iffɣen, nnan-d Ṣalḥi ad yeqqim, lweqt ideg aṭas i iheddren balak ad iruḥ, meɛna, finalement, yenna-k c'est pas possible ad iruḥ, axaṭer la JSK ad teḥwiǧ yiwen am netta, surtout mi telɛeb la coupe, la Ligue des Champions. Yenna-d diɣenni ma iserreḥ i Ṣalḥi, la JSK tesɛa lḥeqq ad d-tawi kan tlata ileɛɛaben i lmerkato, lweqt ideg imahat ma iruḥ Ṣalḥi, donc ad d-tawi kan sin. Ad d-tawi kan sin, wa s-iruḥ Ṣalḥi, voilà. Donc, c'est un vrai problème ad d-awin, donc, un gardien, ay yerna ad d-rnun wiyiḍ d les joueurs, alors que mahat ad iḥwiǧen tlata les recrues nniḍen. D acu ara d-nawi kan, lexbarat i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel, tenna-d belli la Coupe d'Algérie ad yili le tirage au sort, neɣ taqbuct n ddabex uḍar, taqbuct n Lezzayer n ddabex uḍar, ad yili tirage au sort-ines ass n 10 décembre, d yiwen n l'hôtel dinna Ɛin Belyan, di Lezzayer tamaneɣt, u tenna-d belli les 32e et les 16e de finale ad ttwalɛebent ass n 21, 22 décembre, u ass 28, 29 décembre. Ma neqqel-d à la Ligue des Champions, ilaq kan ad nẓer belli le groupe C, l'USMA ad telɛeb ass n 30 novembre akini di Blida, deg unnar Mustapha Tchaker n Blida, ad telɛeb nettat akked le Wydad de Casablanca. Attention, le Wydad de Casablanca, il est plus fort que le, amek i s-qqaren, le Raja. Voilà. Donc, le Raja de Casablanca, il est moins fort. Donc, l'USMA ara yesɛun cwiya la difficulté. U dɣa Raja, nettat i tama-s, ad testeqbel l'Espérance de Tunis, ass n 30 novembre akini di Casablanca. Donc, le groupe D, wagi d le groupe n la JSK. Txebber-d diɣenni la LFP akked la FAF, xebbren-d belli le mercato n ccetwa-yakini ad d-yili gar n 20 décembre arma d 19 yennayer, 19 décembre. U tirebbuyaɛ sɛant kan lḥeqq ad d-awint, ad d-skecment, neɣ ad d-rekrutint, neɣ ad d-aɣent tlata ileɛɛaben. Pas plus, voilà. Ayen yessewhamen ass-akini, yeffeɣ-d rravul, neɣ rapport, rravul, yeɛni s teqbaylit, akka, rapport, qqaren-as rravul. Rravul s teqbaylit. Donc, yeffeɣ-d rravul i d-yeffɣen sɣur la commission de discipline n la LFP, tenna-d, anda yeɛjab-a ad twaliḍ, mačči d ileɛɛaben, mačči d imyurar i yettilin deg unnar i yewwin les sanctions abrid-akini, d imḍebbren. Donc, c'est un peu le monde à l'envers, imi, donc, ad d-nini kan, donc, aselway n terbaɛt n Biskra, xeṭṭan-t s cchur de suspension, 6 mois de suspension, dont deux avec sursis. Eh oui. Umbeɛd, El Kouki Nabil, wakini d l'entraîneur n Sṭif. Wakini diɣenni, xeṭṭan-t diɣenni suspension. Umbeɛd yella Megatli Amin, wakini d le manager n l'Olympique Lemdeyya. Xeṭṭan-t diɣenni. Ben Ɛmara Lehwari, netta d manager n l'ASMO n Wehran, xeṭṭan-t ula d netta diɣenni, akka des mois de suspension, avec des sanctions pécuniaires, deg idrimen, et cetera. Yeɛni teffeɣ-d la commission de discipline, ur d-yeffiɣ ara ula d yiwen ujewwir sanctionné. Finalement, les joueurs, ils sont disciplinés, d imḍebbren ur yellan ara disciplinés. Donc, voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad yi-tessurfem, imi ahat, imi s lɛejlan ad neḥbes tadwilt-agi-nneɣ n wass-akini, ur nettɛeṭṭil ara, donc aql-aɣ nexdem-d pratiquement 15 minutes, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tellam au rendez-vous, dommage, neɛya, ur ilaq ara nettpusi nekkni ar temɣer, nuddi, akken qqaren, nuddi. Ma tḥerseḍ iman-ik, ad iṭṭerḍeq kra neɣ, ncallah ɣir lxir, am kunwi, am nekkni. Ad wen-iniɣ surfet-iyi, azekka ad d-nuɣal ad nxedmet tadwilt nniḍen, tadwilt ara yilin tecbeḥ, ad nsiyi ad d-nawi maximum d'informations, ad nẓer imahat kra n les supporters dihin deg unnar umenzu n novembre ad d-ruḥen ad awin les billets, ad ten-nesteqsi, llan wid ara d-nesteqsi, wid ara ad d-inin amek i, llan wid ara d-nawi s ttṣawer-nsen, ad ten-id-nuqem, ad ten-id-nfilmi. Mais en même temps, ad neḥḍer la conférence de presse-agi d'avant-match, ad nẓer amek l'ambiance gar Vita Club akked la JSK, neḍmeɛ ad tɛeddi akken iwata, neḍmeɛ kan les supporters-nneɣ ad ḥebsen ayen-nni, am ccwal-nni i xeddmen daxel le stade, wellah ar d lɛib, d lɛib, d lɛib ad d-yettili wayenni, nekkni lweqt akini, nekkni s Leqbayel dakini, ad nesɛu leɛbad ara yessefsaden akkenni, ḥaca Rebbi i sen-izemren, ad ten-id-yehdu Rebbi, ur ttɛawaden ara ad xedmen ayen atni. Twalam d acu n lexsara i d-tewwi, lexsara-yakini wid yumnen, lexsara-yakini akkit ad tt-xellṣen zdat Rebbi, axaṭer ticki ara tḥerrmeḍ yiwen ur yettwali ara tarbaɛt-ines deg unnar umenzu n novembre, ɛla xaṭer txedmeḍ une violence, mbeɛd sanctionner-t, d netta ara ixellṣen, ad ixelleṣ zdat, tḥerrmeḍ deg wayen iḥemmel. Ma xẓer kan akka sur le plan moral, ad s-tiniḍ ḥerrmeɣ leɛbad, bɣa ḥemmlen ad ruḥen, ad ficṭin, ad thennin ciṭuḥ, nekkini sekreɣ, xedmeɣ yir, ayen n diri, smujehleɣ, qqleɣ d amejhul, tinna kan, ad yexẓer yiwen, ad yexẓer amek ara iqabel Rebbi azekka, ad as-yini sxeṣreɣ. Wama tura, imi ara yexẓer ar imeddukal-is, ayen ad d-yaweḍ wass ad iḥqer iman-is, ad s-yini wellah ar d nekkini i ixedmen tadyant-nni, anda tessaweḍ tarbaɛt, xeṭṭan-tt s waya d uya, xeṭṭan-tt 4 chur, ttneɛtaben, rebɛa les matchs, ttneɛtaben les joueurs, ttruḥun ar Lezzayer bac ad leɛben, bac ad ḥellin aɣrum-nsen, wid ixeddmen yid-sen i l'équipe, yeɛni d aɣrum, d aɣrum akkit wayakini. Kul yiwen d acu, amek yettuqam. Donc, am ticki tekkseḍ-as ayen, tekkseḍ-as aɣrum deg uqemmuc-is, alors que Rebbi yefka-yas-t-id. Donc, ncallah, nekkini ttmenniɣ, nekki d tiɣri, ad tt-id-iniɣ s yisem n l'émission-agi d wid tt-ittabaɛen, d tiɣri-inu bac ur tettɛawad ara akk ad d-tili anda tebɣu ddunit, ḥaca ar ɣur-neɣ ur ilaq ara ad d-tili. Taqbaylit, d tagi d taqbaylit, tanemmirt-nwen, ar tufat.